Akari ba rwanda rwa Tigania gwa kagiita ni beethiritwe bakiringithania mpithukiro cia maitha na kwaga gwa taito ciao cia miunda kuumania na mathina nka obisine ya Dilaso. Nandi akari baba bari na gintu kia gukenera nyuma ya thirikari kureta Dilaso umweru, DCC, na kinya OCPD umweru, ugaruruku buria bwijanitie na wirigiro bunene bwa gukinyithia muthia nkuchanio cia miunda nteere iu. Akari nandi ni boritwe kugwatanira na maabisa baba beru kenda kunyia makarika ja ndwa cia mianka. Mukiri Mithika niwe uri na riboti iji. Kwa miaka kithumba nindi akari ba ndwanda cia Tiania ibaithirite bakiria na ugua bwa mpithukiro cia maitha mono arithi ba nkamira, amwe na nyumo cia kithaka iria ibatia bai na kiriro. Iringa riria riari na urito buru riria mweri o Januari mwaka o 2022, na ara antu mugwanja baurairwe i maitha. Amwe nabo mageria yao ya ucwa kioto yatithirite yaiciara matunda nontu bwa kwithira miunda yao iti na taito ira yendekana aria baringa riboti kwa borisi kana kinya kirwang'i rwa ukaria bwa nyumo cia kithaka, untu baithirite bakiolontera Dilaso guntu kuu kiara. Tuna kupe ndani yetu. Na hii kupe anaitwa Ndilaso. Hii makesi yote ya mashamba imezuia tupate title deed ni sababu ya Ndilaso. Indi uu nende ikwonekene kwina weru nyuma ya mundu ya miaka kithumba, kiri akari ba ndwanda amwe na nteere ingi cia Tiania iria ciithirite iti na taito. Na wewe kama unasumbuana mwenzako pale, mtabaki pale, yule ambaye ana vita atapata nini? Title deed. Na ndivyo mimi nimechange katika area hii. Ya kwamba mlikuwa na OCPD hamkuwa mnaelewana na yeye. Kwa sasa niko naye mpya. Mlikuwa na DCIO hamkuwa mnaelewana na yeye. Niko naye tena mtu ameokoka, mama ako hapa. Mlikuwa mna DC hamkuwa mnaelewana na yeye. Nimeleta mwingine mpya ambaye mko naye hapa hivi. Ndilaso na wafanyikazi wa serikali ambao land. Mlikuwa hamuelewani. Nilienda kwa yule mtu akaniambia, "Aburi, ndio mpate title deed. Mimi nakupatia Ndilaso na wafanyikazi wa land ambaye watafanya kazi katika area Karama." Maabisa baberu ba Tiania East ibaikite wirane bwa kugwatanira na mubunge o guntu kuu Mpuru Aburi, kenda utiira kwina taito ki bara batirari acio. Tuko tayari kukuunga mkono. Machifu wetu nitawakaza mahali unataka wakazwe, waonyeshwe mwelekeo mahali unataka waonyeshwe mwelekeo, so that tuwe na sehemu ambayo hata security iko. Mheshimiwa, tukishamaliza kupeana ama kuadjudicate hiyo area, hii issue ya security itaisha kabisa. Kuna yale makesi ambayo yamebaki hayajasikizwa. Kuna queries, yale maswali yako kuhusu maps. Kuna implementation. So tumepanga hiyo yote, tukaiorodhesha. Tukaanza na queries. Queries ni mashamba ambayo ulisikia chairman akisema yanakuja yakiandikwa zero. Zero ni kumaanisha hatuna information, hatuna report kuhusu hilo shamba. Kwa hivyo tutaenda kwa shamba tukiwa pamoja na mwenye shamba na wanakamati ili tuweze kupata report kuhusu hiyo shamba. Amwe nabo ibarombete antu bara baina magamba ya miunda mono kotini ucwa njira cio yathiria, kenda taito cioneka ngarua. Wengine tuko nao hawataki adjudication ifanywe. Tuko nao hapa tu wanasema tunataka ma title deed, lakini kwa roho zao hawataki. Na ndio sababu unaona wao ndio wanachochea mambo ya koti, kwa sababu hataki iishe. Haki itapatikana kwa mambo ya mashamba. Ile kitu mimi ningeomba tu nyinyi wananchi wa hapa, kwa sababu kesi mingi inakuja, tafadhali, hata muwe na utu. Iko watu hapa hawajalingi kabisa ndugu yako. Kama unanyang'anya ndugu yako shamba, ni nani utabakiza? Na ndiri antu betu, kiri antu batu turwiri, nimbi tukurwira antu betu, antu atugwatanira? Kethira i magamba yawe nukumenya mwamba o munda we. Uu nwe no uma we, ontu we mwamba, coka nyuma we, tegwa na munda yuni. Nontu ni ciarwa kuria, ai nimbi kuria. Wacuna gekuluka kaunda ri. Na gati na inya, utara iciaro. Na uni mwekuru na miaka 80, ntikwenda akua tena taitwe we, nkwenda agikua, aende akwate taitwe ni ndie we, na akwathira na ba miunda yawe. Akari ba nteere ii bonanitie wiru amwe na wirigiro bwao ki maabisa baberu ba nteere ii. Bwana MP, umeng'oa Ndilaso, alikuwa kikwazo na breakdown ya hii Tigania East, ambaye alikuwa anakaa hapa anaitwa Kamaru, na mimi nikiwa mwanakamati, hakuwa mtu mzuri. Thank you very much, Mheshimiwa. Hiyo mtu hakuwa mtu mzuri. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.